Home Minister Amit Shah buwagrano sakbaithangno call khaye 27 March ni bisingono Interlucator appointment khanja hine kok rimani 27 March jora nasinglai naikha written kuno order sopayakho Interlucator appointment khajang abni yagulo tiprasarok kisa tungfla layei lahar kasulanyani urum burum kai phunungmani Central Gov doti buwagrate tipra mothani adongrongno Guwahati o Interlucator ni tei salainya bagai ringkha abni ulo tipra mothani chairman buwagrate bini logibo tipra mothani MLA rok Guwahati thangai malaikate aro salaika bongno salaimani o Assamni CM Hemant Biswa Sharma bo tongo borno meeting go tom salaika abo Hemant Biswa Sharma bo bini kaisa exclusive interview ni bisingte bo saiknarika Central Gov tipra mothani Interlucator appointment khanya himani tabu khon tom ni bagai khayako te bufruk khanyai aborongno ti Hemant Biswa Sharma bo saiknarika Home Minister Amit Shah te tipra mothani chairman buwagra borong election ni sikambo malaijak te tiprasani je sanmani tiprasan demand ti abo kok salaijak apro kwbangma karone borong kok thanjak mali haipano Home Minister Amit Shah tipra ni je problem obnotui bo belaino serious hino te obna solve khanyane bagai bo chaitogui tongoino election ni ulobo tipra mantri mondol songsajamani salobo tipra mothani adongrok bai Amit Shah malai thangjak adino bon niji sak baithang Hemant Biswa Sharma bo nijibo tongoino nga approval kaham kanya Amit Shah salangka te tiprasarungni bagai bo problem solve khanya bagai belaino bo chaitogui tongoino boteba saikhanarika notice ni kwbangma problem tongmani aborongno bo kaisa kai jotono no naiye bo solve khanyani bagai chaitogui tongo aba haikeno tipra ni bo je problem tongmani a problem rongno jotono truk kha naiye bo solve khaidi benya Central Government Interlucator appointment khanyani kok rimani ulofano tabukhon borong ton bagai khaimeya ko abo kisa internal matter tongoino borong chaitogui tongoino abuni bagai Central Gov tipra mothani thani tikisa jora sanka u Interlucator appointment khanyani te u tipra ni je problem of belaina sensitive obno solve khanya bagai time nangnai abuni bagai tabu Interlucator appointment khanyani kisa time nangni tongha abuni bagai Central Gov ni sakawo kisa putu khadi trust khadi tikisa borong no jora ridi hini borong request khaya tipra mothani thani abuni bagai tipra mothani adong rok MLA rok borong tiksa jora dibo borong jes kok rimani mote tiksa nasingnani hine borong ri rohka Assamni Chief Minister Hemant Biswa Sharma tebo saikhanarika jora as bisina galak jora nangphano dotino borong nai tongo tiprani problem no solve khanyani bagai bobo tiprani bukhakni ingenya bo ayang central bo sai tongo Hemant Biswa Sharma bo saka bo mungsa ketal updating khangai abo bo jano khonai abo tiprani solution khanyam bagai bobo sai to gun tongo hini so bini interview no cheri naiman ulobono saimano je tabuk bo Interlucator appointment khajia ko borong Central Gov tiksa jora sano tipran je problem tongmani abono kaham kai solve khanyani bagai kisa jora nangnai Interlucator kaham appointment khanyai ne aboni bagai borong tiksa jora sano so video no chaja khangkai like khlaidi te video no share khadi chini borok ni bisingo saimanan dorkar proper news sogunan dorkar biskango kaham kok tuma maya sak jotono tongkasang tongkaham kai kathalai tongladi Hambai